Selamat datang lagi di Komik Dapat Channel. Kita akan bermain Simponi Telolet. Entah. Oke, kita mulai. Waduh, salah. Untungnya nggak dapet silang, guys. Tadi salah pencet tapi nggak dapet silang. Mantap. Lumayan. Susah banget. Aduh pencetnya. Susah banget pencet bisnya. Datang mulu bisnya. Aduh. Ya kita pencet terus saja bisnya. Jangan berhenti. Pencet terus saja bisnya. Aduh, ribet banget. Itu udah pencet tadi bis merahnya. Aneh, tadi udah pencet loh. Ya, kurang lebih seperti telole 163 kali terus LED. 163 kali ya. Perasaan sebentar banget. Yang tadi lama ya. Oke, kita ulang sekali lagi selesai ya. Oke, pencet terus saja bisnya, diam aja guys. Jangan diam lah, kalau diam nanti hidup lampunya udah kalah. Ayo. Santai, dari mana ini kita buru-buru tahu. Aduh, kepencet 2 kali. Nggak bisa, ini lampunya udah keburu hidup nanti. Aduh. Tenang aja, tenang. Lama banget. Tadi susah banget. Sekali dua ya dia. Susah jadi ya. Ribet gak kalau kalian lihat? Palingnya susah. Komennya guys. Wow, kita kayaknya lebih banyak daripada tadi deh. Tuh kan, lebih banyak dari tadi guys. Semoga Oke, 195 guys. Oke, segitu saja sih video kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.